Xov xwm nyob rau Hmoob TV Network tau raug txhawb los ntawm Simple Online, Vanilla Coffee, Travel Express Services, hab Wireless for Less. Zoo sab txais tos ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa hab ib tsoom phooj ywg sawv dlawg kws mej tig lug saib kuv nyob rau huv Hmoob TV Network. Ntawm no kuv yog Thoo Nim Hawj. Muaj peb Hmoob coob coob leej kws tsi to taub has tas yog vim le caag lub 5 hlis tim 14 peb muab coj lug moog ua Moob Nub. Yog le ntawd ntxiv nub rau tod kuv yuav lug nug sawv cev pej xeem Foom Hawj los yog Senator Foom Hawj txug lu lug hov ntawm nuav. Yog le ntawd ntxiv nub rau tod peb sawv dlawg moog noog saib nwg yuav has le caag. Senator Foom Hawj, kuv xaav nug koj has tas yog le caag peb txhaj le reserve lub May 14, rau qhov peb ib txha Moob nyob teb chaws Amelikas teb peb tsi to taub has tas May 14 twb yog nub kws peb poob teb chaws, cas peb ho muab coj lug moog ua ib nub kws tseem ceeb rau peb na yog? Koj qha rau ib tsoom saib sawv dlawg soj. Qhov luj tshaaj plawg no tes yog qhov kws ib co qub tub rog puab lug sib sau ua ke, es qhov no yog qhov puab ntshaw. Tsi yog ib leeg ib tug twg has, tab sis yeej muaj ib leeg ib tug twg has kuv mam le txug qhov ntawd na, tab sis ua ntej tshaaj plawg kuv ua ib tug tuam sawv cev rau pej xeem ua state senator nyob rau lub tsev dlawb tom qaab kuv, tes muaj ib co qub tub rog puab muaj lub sab ntsws tas puab yuav xaiv May 14 lug ua nub ncu txug peb Moob le txaj ntsig. Tes puab kuj pav hauv paug ti ntsis, kuv xaav tas nub ntawd kuj yog ib nub kws zoo hab txawm yog tas ib nub kws ncaim hab ib nub quaj ntsuag. Dlhau ntawd puab muab ib dlaim video rau kuv saib, tes hlob Naj Phuv Vaj Pov has tas peb Moob ntshaw ntau ntau nub dlhau hwv lawm, nub twg los ncaj, yug lub pawg tes los yug has kom nub hov lug ua ib lub Moob nub no mas peb. Tab sis hlob Naj Phuv Vaj Pov tas yog nub kws peb yuav ncu txug peb cov qub tub rog qhov tseem tag tag no tes yog May 14, nub kws nwg tawm lub teb lub chaw ntawd. Cuag le yog nub ntawd nub quaj ntsuag tab sis yog peb tub tau ib nub zoo sab zoo ntsws na. Ces ua le tug laug has, tug laug yog ib tug thawj coj zoo ntawm peb Moob, tug laug has tas thov muab nub May 14 no ncu txug kuv le txaj ntsig hab, ncu txug Moob le txaj ntsig hab, ncu txug Moob cov qub tub rog le txaj ntsig hab, ncu txug cov kws lam sij tom qaab May 14. Es nub zoo sab yog txhua txhua nub, tab sis qhov kws cuag le nub quaj ntsuag tab sis nub nuav peb tseem nyob nuav, peb tseem muaj txuj sa, muaj kev zoo sab hlo, peb xav le ncu txug cov kws dlhau lawm, peb xav ncu txug cov kws naj nub nuav tseem ntsug peb nyob, tuaj ntsug peb, ncu txug nuav cov qub tub rog kws tseem nkag nyuj nyo tuaj ntsug peb, tuaj ncu txug. Peb yuav tsum ncu kev nyuaj sab ntxhuv plawv ua ntej, peb xav le paub txug kev kaaj. Yog peb has txug kev kaaj xwb tes txug thaum muaj kev nyuaj sab ntxhuv plawv tes peb tsis paub yuav ua le caag lawm, peb tsis paub txhim khu lawm. Peb yuav tsum ncu txug kev ab kev dlaws, peb xav le nub tom ntej peb xav pum qhov kaaj tas nwg kaaj ntsig zoo npaum le caag. Yog le thaum cov qub tub rog puab sib sau tuaj tas Senator Foom Hawj, peb xaav muab ib nub kws yog May 14 no ncu txug peb Moob le txaj ntsig kws peb muab txuj sa puag teb chaws paab rua teb chaws luj Amelikas no, no tes puab kuj muab pav hauv paug ti ntsis rau kuv tes kuv saib kuj yog le ntawd hab. Tes kuv muab tso rau kev cai tau txij le kws 2010 xyaa, lug lawm 2017, 2018, tes 2019 kuv xav le thaj leem nyob rau xab phas no. 2017 xyaa kuv tub tso rau huv lawm tab sis puab tsis qheb kev rau kuv coj lug thaj leem. 2018 kuv tog xyoo thib ob los puab tsis qheb kev rau. 2019 kuv xav le txiv kev moog tas mej tsis tso cai rau kuv, kuv yuav tsoo kom muaj nub no. Tes kuv xav le thaj leem tes xav le phaj xab phas huv Senate. Tes ob nub tom qaab tes puab xav le phaj xab phas huv House. Nyob zoo, kuv yog Xab Xeem Yaj, yog tus tswv ntawm nplees Vanilla Coffee. Vanilla Coffee yog ib nplees kas fes uas muaj 24 yam tshuaj ntsuab coj los sib tov ua. Vanilla Coffee haus pab kom yuag, pab kom qhov muag pom kev, pab kom roj ntsha khiav zoo, pab kom koj lub cev sov, pab kom koj li plawv raum siab ntsws tej no ua hauj lwm zoo. Vanilla Coffee yog ib nplees kas fes uas tus tswv yog Hmoob thiab muaj lub hauv phiaj yuav pab txhawb nqa peb cov tib neeg Hmoob nyob hauv lub ntiaj teb no. Vanilla Coffee muaj muag luab luag txhua txhua lub teb chaws uas muaj Hmoob nyob raws li teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, teb chaws Amelikas, teb chaws Australia thiab teb chaws Fab Kis. Yog tas nej muaj lus nug txug Vanilla Coffee, tshawb tau nyob rau huv Facebook, Tub Moob Muag Khoom. Nyob rau Amelikas teb, lub nroog Saint Paul, xeev Minnesota, hu tau rau 651 216 8362. Nyob rau lub nroog Fresno, California, hu tau rau 559 304 5135. Nyob rau lub nroog Sacramento, California, hu tau rau 916 584 5792. Ua tsaug ntau. Tes txhad lug ua tau txuj kev cai, txhad lug ua tau txuj kev cai tas hnub May 14 yog hnub kws peb ncu txug Hmoob le txaj ntsig, hnub kws Amelikas yuav ncu txug peb le txaj ntsig. Yog tas peb has tas hnub kws peb yuav tso lwm hnub kws peb muaj kev kaaj sab kaaj ntsws rua me lab ris los rau kaaj sab kaaj ntsws los rau teb na, teb chaws nuav yuav tsi ncu txug qhov hov lawm. Luag yuav ncu txug qhov kws peb muab txuj sa pua teb chaws tes hov yog May 14, hnub kws peb muaj kev quaj ntsuag luag txhaj ncu txug peb qhov kev quaj ntsuag ntawd. Yog le kws xyoo nuav kuj yog ib xyoo zoo hab, rua qhov thaum xyoo 2019 kuv phaaj txuj kev cai nuav, puab muab ob peb nqai txav tawm lawm, puab muab cov txaj ntsig tso rau huv tuab si, tab sis puab txav qhov kws has tas kws koj xaav tawm tau hauj lwm rau tus ncu txug ntawm hnub nuav los tau, peb muaj tshaaj tawm tom tsev kawm ntawv txug hnub nuav los tau, state yuav txu puab tug chij ncu txug peb los tau, leej twg xaav txu tug chij ncu txug peb los tau. Tes puab muab cov nuav tshu tawm taag, xyoo nuav kuv muab qhov ntxiv rov qaab rau huv lawm. Tes xyoo nuav ntxiv peb nqai nuav tes lwm xyoo tes mej xaav su es tuaj nrug peb hawm txug hnub nuav los tau. Qhov hnub nuav mas hnub nuav xyoo nuav mas yog Sunday os, tab sis lwm xyoo tes tej tsis yog Sunday lawm na. Tab sis hnub ib tab sis yog txuj cai moog sau le ntawd lawm tes xyoo nuav peb cov Democrat control tas House hab Senate tab sis tes yuav phaaj qhov ntawd ntxiv rua qhov kws thaum puab muab tshu, thaum peb pass qhov ntawd cov Republican ob peb leeg kuj support hab, ob peb leeg ntawd yog puab kheev moog los tsuas teb tes puab pum peb le txaj ntsig, tes puab support tab sis cov coob tsis support tes puab xav le 2017 tes Republican control, 2018 Republican, 2019 tes tag kuas kuv tsis tau lub sij hawm puab tsis qheb kev rau kuv yog le ntawd. Tes tam sim no txhad le nyuaj tab sis peb phaaj rau lub sij hawm ntawd ces tam sim no Democrat control tes kuv ntxiv qhov ntxiv hab qha rau suav dlawg paub. Kuv yog tug assistant majority leader, txhais tau tas peb muaj le kws cuaj leeg kws saib xyuas peb phav kas moos tes kuv yog ib tug ntawd. Xyoo 2023 no ib xyoo kws zoo kws peb yuav dlhau txuj cai has tas Moob hnub tag tag es leej twg su los tau no los yog. Tab sis mej yuav tau qha rau mej tug dab tsi nai ua ntej rau hab, rau qhov yog tsis thaam rau mej tug nai tes puab yuav tsis paub hab. Dhau ntawd thaum peb txug 50 xyoo ntawm kev tsib teb tsaws chaw na, tes xyoo no kuv muaj paaj tshaab me ntsis lug paab cuam kom puab ua txug peb qhov keeb kwm ntsug rau History Center. Xyoo 50 xyoo rau ob xyoo tom ntej sis faib nyaj tes tub faib rau xyoo nuav lawm. Li ntawd. Koj xav yog ib tug tib neeg uas muaj nyiaj tab sis koj tsis muaj nyiaj nqes peev? Simple Online yuav mus muab 70% rau hauv Alibaba, Amazon, eBay, Facebook, Google thiab YouTube coj los faib rau koj dawb xwb. Yuav ua li cas thiaj li mus muab tau cov nyiaj coj los faib rau koj? Qhov tseeb tiag, peb mus nyiag tsis tau cov nyiaj, tab sis yog peb siv tau lawv tus username, xws li cov uas tuaj muag khoom, cov tuaj tshaj tawm lag luam, peb yuav mus faib tau lawv cov nyiaj coj los rau koj. Xws li cov uas tuaj muag khoom, cov tuaj tshaj tawm lag luam, muag tsheb, muag tsev, kev hu nkauj, saib movie, mloog nkauj, ncig teb chaws, nrhiav chaw ua si. Nej muaj peev xwm los nrhiav tau duab video, muag khoom live, los nyom nqe live, thiab twv khoom live. Txhua zaus uas koj los muag khoom, los tso ib daim video uas zoo zoo nyob rau hauv koj qhov channel los koj yeej tau nyiaj. Peb muaj peev xwm ua tau zoo heev thiab peb yuav khwv nyiaj rau koj. Lub sij hawm tsis tos leej twg, kav tsij hu rau tus uas xa daim video no rau koj, nrog nws tham thiab los koom nrog peb hnub no. Veterans Memorial Day li no na. Ces kuv xav ua tsaug rau Senator Fong, qhov no yeej yog ib qho vision es peb twb ntshaw ntshaw tau ntej ntej los lawm na. Ces peb pib qhov tos thiaj li muaj qhov peb pib yog Hmoob American Day los yog Hmoob Day ntawd los ntawd yeej yog ib qho ces peb ntshaw tau li 10 xyoo no lawm los lawm na. Ces thaum ntawd ces nyuam qhuav pib xwb, ntawd yog lub tswv yim xwb, ces thaum ntawd peb thiaj li tsis tau ib qho win na yom, es kom peb tau kiag ib hnub kiag es kom tau holiday kiag. Ces thaum ntawd peb yeej ntshaw ntshaw los lawm, ces twb ua ntev npaum li no ces Senator thiaj li tau. Ces thank you for doing that, Senator. Ntxiv ntawd ces hnub no kuv tseem ib nyuag tu siab thiab. Tu siab hais tias hnub no twb yog peb cov qub tub rog hnub es peb yuav tsum hawm txog lawv, nco txog lawv thiab hlub txog lawv, tab sis mas hnub no ces peb cov hluas tsis coob na. Ces kuv yeej ntshaw thiab xav kom lawv hnub kom ua kom loj tshaj no, es tsis yog cov SGU ua xwb xwb li, yog peb cov hluas es peb yuav los sib koom tes, qi tes ua ke, sib txhawb es kom qhov no nws loj tshaj thiab. Yeej vim hais tias peb cov qub tub rog no yeej tsis tshuav ntau lawm ne yom. Ces cov ntawd ces yeej yog cov peb cov hluas no yuav tsum laib paub thiab thiaj li sib hlub, thiaj li sib txhawb. Kuv yeej zoo siab tshaj plaws hais tias kuv yug los ua ib tug ntxhais Hmoob, yeej vim hais tias kuv pom tau tias peb lub community no sib hlub kawg kiag li. Peb sib pab npaum li no, tos peb thiaj li muaj elected leaders es yog Hmoob coob tus npaum li no. Peb yeej muaj successful business people, lawyers, even judges. Li ntawd los yeej yog qhov kev peb yuav tau kev vam meej yav tom ntej no lawm xwb na. Nws yeej tsis deb li. Thaum kuv nyuam qhuav pib yog 10 xyoo dhau los no yog for to ua organizing, tab sis mas txog hnub no kiag lawm xwb ces we have so much to celebrate. Ua ntawd kuv xav qhuas peb cov qub tub rog nrog rau peb cov zoo cov noj cov ua thiab cov community leaders. Ces kuv xav kom nej npaj teg na, npaj teg rau, npaj teg rau peb cov community leaders, rau peb cov qub tub rog. Kuv zoo siab tshaj plaws hais tias hnub no peb tau Hmoob SGU Memorial Day no na. Ua tsaug. Peb yog lub chaw kws muag xus tooj ntau tshaj plaws. Peb muaj txhua hom xus tooj, hab cov xus tooj kws peb muag tawm ntawd mej coj moog siv tau txhua lub teb chaws. Peb tseem muaj kev pov fwm rau peb cov xus tooj kws peb muag tawm rau mej ntawd yog 30 nub. Yog leej twg nyob txawv teb chaws xaav yuav xus tooj ntawm peb los peb muag tau pheej pheej yig rau mej. Tam sim nuav cov xus tooj kws peb muag pheej pheej yig rau mej, yog mej tuaj tom peb lub khw hab mej has tas mej hnov huv Hmoob TV Network, muaj xws le nrag nuav: lub xus tooj Samsung Galaxy Note 9 128 GB, tus nqe yog 299, peb muag 199 rau mej. Samsung S9 Plus 64 GB, tus nqe yog 275, peb muag 150 rau mej xwb. Samsung S8 Plus 64 GB, tus nqe yog 200 dollar, peb muag 125 xwb. Lub teev Samsung tus nqe yog 420, peb muag 199 xwb. Lub teev Apple tus nqe 450, peb muag 299 xwb. iPhone 8 Plus 64 GB, 300 dollar, peb muag 220 xwb. iPhone XS 64 GB, tus nqe yog 375, peb muag 275 xwb. Yog mej muaj lug dua lab tsis txhob ua sab dleb, hu tau rau peb 612-529-2499, 612-529-2499. Peb qhov chaw nyob 1534 East Lake Street, Minneapolis, Minnesota 55405. Ua tsaug ntau. Maiv Choo Xyooj yog thawj tug Moob kws Moob xaiv tau moog nyob cheeb tsam Ramsey. Nub nua yog lub 5 hli tim 14, peb tuaj ua koob tsheej ncu txug Moob nub lossis Moob cov qub tub rog nub. Yog vim le caag tsis muaj cov hluas tuaj koom hlo le? Ua tsaug na koj tsoom los noog thiab xav to clarify thiab ne yom, hais tias qhov plan yog dab tsi. Thaum peb pib 10 xyoo dhau no ces peb lub committee ces yeej loj loj heev na yom, ces yeej ua ib yam li campaign kiag na. Ces peb yuav rally ces yuav tsum laib nrog cov hluas tham, yuav tsum laib qhia lawv tias qhov history no yog li cas thiab ua li cas txog teb chaws Amelikas no los tseem muaj ib co tsaus txom txom nyem thiab na. Ok, ces ib yam li kuv lub district, ib yam li kuv lub district na, nws li about half of the residents los yog 50% ntawd lawv cov nyiaj txiag ces tsuas li tau li 50 phav xwb na. Li ntawd yeej txom nyem heev na. Yog, ces Hmoob coob nyob ntawm kuv lub district ntawd thiab. So that tells me that we may have generational income inequality and low income. Ces kuv ntseeg tau tias peb connect cov issue of today to peb qhov history ua ntawd ces lawv thiaj li paub thiab. Twb yam li kuv, for example, kuv yug loj hlob nyob rau teb chaws Amelikas no, kuv twb tsis paub peb qhov history zoo li thiab na yom. Ces tsuas yog tias tam sim no ces peb muaj internet thiab peb muaj cov ways to connect rau with each other. Ces kuv qhov vision and plan is to organize cov hluas ib yam li cov tseem mus rau tom college, rau mus cov tsev kawm ntawv muaj me nyuam Hmoob coob coob ntawd to organize ib lub event loj tshaj na. For example, kuv nyuam qhuav mus ntawm ib lub tsev kawm ntawv Phalen Lake hnub Thursday dhau los no na, ces kuv pom hais tias lawv tseem ua ib zaj dab neeg thiab es lawv yeej tham txog tej no thiab. Ces qhov ntawd ces ua kuv lub siab mas yeej zoo siab tshaj plaws hais tias peb cov me nyuam tam sim no ces lawv kawm tab sis mas tsis yog txhua tus yuav kawm na, tsuas yog hais tias lawv mus lub tsev kawm ntawv Hmoob lawv thiaj li paub xwb os. Ces kuv xav ntshaw thiab xav kom peb txhua tus tuaj nyob ua ke sib koom tes nrog cov qub tub rog thiab ua ntawd peb thiaj li paub, peb thiaj mus loj zog tshaj no. Yeah. Yeah, kuv ntseeg tau tias tam sim no cov hluas yog lawv paub thiab lawv yeej yuav mob siab kub siab tib yam li kuv thiab. Tam sim no ces this is our opportunity. Tam sim no ces kuv yeej ntseeg tau tias yog peb sib koom tes ces peb yeej yuav mus deb tshaj no thiab. Yeah. Travel Express Services yog lub tuam txhab uas muag tib dav hlau loj tshaj plaws nyob ntiaj teb no. Tsis tas li ntawd, peb tseem ua passport. Yog tias koj daim passport dhau hnub nyoog lawm, peb tseem ua tib si. Peb muab ib hnub passport rau koj. Tsis tas li ntawd, peb ua ntaub ntawv mus los rau cov neeg uas tseem tsis tau yog pej xeem Amelikas. Tam sim no Thaib teb, Los Tsuas teb, Nyab Laj teb twb qhib lawm. Tsis tas li ntawd xwb, peb ua visa mus Los Tsuas teb, mus Suav teb, Nyab Laj teb thiab Thaib teb. Yog tias koj muaj lus noog dab tsi, txhob ua siab deb, hu rau 651 482 0299, 651 482 0299, los yog 651 442 5424, 651 442 5424. Ua tsaug ntau. New Fashion yog peb Hmoob qhov chaw uas muag khaub ncaws tau zoo tshaj plaws. Peb muaj txhua txhua hom khaub ncaws. Yog koj xav tau cev khaub ncaws uas zoo thiab haum koj lub cev, tuaj rau tim New Fashion. Peb qhov chaw nyob yog nyob rau tim txoj kev University Avenue West thiab Kent. Peb tus xov tooj yog 651 291 9175, 651 291 9175. Ua tsaug ntau. Zoo sab kws mej tig lug saib kuv nyob rau huv Hmoob TV Network. Hnub nua no ces kuv lug mus ntsib ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa hab ib tsoom phooj ywg suav dlawg le nuav xwb. Thaum kawg ho ntawm nuav ca sab tas peb txhua leej txhua tug yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Es thov Vaajtswv foom koob moov rau peb haiv Moob txhua leej txhua tug. Kuv yog Thoo Nim Hawj nyob rau huv Hmoob TV Network, peb mam rov qab sib ntsib dlua. Ua tsaug ntau.